Зәңгәр экрандар янына Ейәнсура районы Ғәббәс ауылында тыуып үҫеп, әлеге мәлдә Санъяп ауылында ғүмер итеүсе яратҡан әсәй, хөрмәтле өләсәй, ҡәрсәй, ҡарт өләсәй һәм ҡарт ҡәрсәй Банат Әхмәтхан ҡыҙы Рәхмәтуллинаны саҡырабыҙ. Бөгөн 10 сентябрь көнө бәхетле ҡартлыҡ кисереүсе ҡәҙерлебеҙгә 80 йәш тула. Балаларым, ейән-ейәнсәрҙәрем тип өҙөлөп тороусы ғәзизебеҙҙе алтын юбилейы менән бар йөрәктән тәбрик итәбеҙ һәм тик изгелектәр генә юллайбыҙ. Бала сағы ауыр һуғыш йылдарына тура килә уның. Атайы һуғышҡа алынғас, әсәһе менән Күгәрсен районына ҡайтып төпләнәләр. Тик бер ҡасан да тормошҡа зарланмай, тик яҡты хәтирәләр менән генә иҫкә ала ул уҙған ғүмерен. Атайыбыҙ менән 4 балаға ғүмер бүләк итәләр. Улы Мансур ғаиләһе менән Салауат ҡалаһында, ҡыҙҙары Фәрҙәнә Санъяп ауылында, Миңзәлә Төйөлгән ҡасабаһында, Мәҙинә Мораҡта ғүмер итәләр. 7 ейән-ейәнсәрҙәре, 8 бүлә-бүлә сәрҙәре өсөн яғымлы өләсәй, ҡәрсәй, ҡарт өләсәй, ҡарт ҡәрсәй ул. Хаҡлы ялда булыуына ҡарамаҫтан баҡса тултырып емеш еләк үҫтерә, ҡош-ҡорт аҫрай. Ишек алдын, тәҙрә төптәрен һәр саҡ күҙҙең яуын алырлыҡ гөл сәскәләр биҙәй. Ауылыбыҙҙың хөрмәтле ағинәйе ул. Беҙҙең өсөн иң ҡәҙерле булған хөрмәтле кешебеҙ. Бөгөн һинең тыуған көнөң, тимәк, беҙҙең өсөн был икеләтә тыуған көн. Һин булмаһаң, беҙ ҙә булмаҫ инек. Һин тыумаһаң, беҙ ҙә тыумаҫ инек. Һиңә ҡоростай таҙалыҡ, яҡшы кәйеф, иҫәнлек, һаулыҡ теләйбеҙ. Беҙ тип янған йөрәгең, йоҡоһоҙ төндәрең өсөн ошо йәмле байрамыңда меңдәрсә рәхмәт һүҙҙәре әйтәбеҙ. Һин донъяла иң ҡәҙерле, сауаплы кешеләрҙең береһелер. Беҙ һине сикһеҙ хөрмәт итәбеҙ, ысын йөрәктән яратабыҙ. Әсәйебеҙ, беҙҙең ҡәҙерлебеҙ, беҙ бәхетле ерҙә һин барҙа. Фәрештәләр ҡунһын иңдәреңә тыуған көнөң менән ҡотларға. Төрлө саҡты күргәнһеңдер, әсәй, йөрәгеңдә күптер яра ла, кәңәшсебеҙ, терәгебеҙ булып, оҙаҡ йәшә беҙҙең арала. Иң изге теләктәрен йырға ҡушып юллайҙар балаларығыҙ, кейәү-килендәрегеҙ, ейән-ейәнсәрҙәрегеҙ, бүлә-бүләсәрҙәрегеҙ. Биргәнһең һин миңә ал нурын таңдарҙың, йыйғанһың һин миңә бар гөлөн даланың, биргәнһең ҡанаттар талпыныр сағымда, балалыҡ рәхмәтем йырымда сағыла. Ҡәҙерләп үҫтергән мин һинең емешең, ҡуйының гөл баҡса, наҙлы ел һулышың. Инде буй етһәм дә мин һиңә сабыймын, күңелең наҙҙарын күҙеңдән таныйым. Быларға бәрәбәр ни генә бирәйем, берҙән-бер бүләгем, тоғро йөрәгем, итә күр ҡәнәғәт, риза булышыға, үҙеңә аталған йырымды ҡушып ал. Ҡәҙерләп үҫтергән мин һинең емешең, ҡуйының гөл баҡса, наҙлы ел һулышың. Инде буй етһәм дә мин һиңә сабыймын, күңелең наҙҙарын күҙеңдән таныйым. Ҡояшты бирергә уйланым, үрелеп алырға етмәне буйҙарым. Ҡәҙерләп үҫтергән мин һинең емешең, ҡуйының гөл баҡса, наҙлы һулышың. Инде буй етһәм дә, мин һиңә сабыймын, күңелең наҙҙарын үҙеңдән танырмын.